Cunchiglia calamita. Per fà una cunchiglia calamita ci vole una cunchiglia, questu hè sicuru, un ghjumellu di siguletta, una petra calamita, e trisore è una pistola à incolla. Metti appena incolla annant'à a siguletta. Inturchjela è aghjunghji l'incolla in modu regulare, da ch'ella ùn si sfaci. Taglia a siguletta è fissala cù appena incolla. Metti l'incolla nant'à a petra calamita. Appiccicaci u ghjumellucciu. Avà, metti l'incolla nant'à u ghjumellucciu è appiccicaci a cunchiglia. Hè semplice, nò? Iè? Allora avà tocca à tè.